Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hamutuk ho Komisaun B Parlamentu Nasionál halo ona diskusaun kona-ba esbosu lei protokolu do Estadu. Kinta-feira, loron 18 fulan Abríl tinan ne'e, Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun B konvida Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun halo audiénsia kona-ba esbosu lei protokolu Estadu iha Parlamentu Nasionál. Prezidente Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa, Augusto Domingos Decker hateten, Estadu Timor-Leste presiza lei ba protokolu Estadu, nune'e bele trata instituisaun sira Estadu nian tuir nivel ne'ebé iha. Presiza lei ne'e, ko'alia asuntu ne'ebé liga ba iha protokolu ne'e, mas ne'e, sabe. Sin, no ohin Komisaun B iha audiénsia públika ho, marka audiénsia públika ida ho Ministériu Negósiu Estranjeiru atu rona sira-nia pontu de vista kona-ba lei protokolu de Estadu ne'ebé maka rai hela to'o de'it ohin loron. Tuir ami-nia haree, tuir Komisaun B nia haree, hanesan nasaun ne'e ita presizamente iha lei protokolu de Estadu ida para depois atu organiza. Razaun mak ne'e, hanesan nasaun, hanesan Estadu, ita presiza lei ne'e para depois atu trata instituisoens Estadu sira tuir nivel ne'ebé mak iha. Ne'ebé ha'u hanoin, ida-ne'e de'it mak ha'u atu fó sai, la iha tan asuntu seluk. Enkuantu Vise-Ministra Asuntu ASEAN, Milena Rangel informa, iha diskusaun ne'e Komisaun B ho MNEK hakarak hadi'a esbosu lei refere ne'ebé durante ne'e rai de'it, liuliu kona-ba Amu Papa ne'ebé sei halo vizita mai Timor-Leste iha tinan ne'e. Diskusaun, troka opiniões, hanoin balu para atu hadi'a esbosu ne'ebé ke eziste neste momento. Ne'ebé konsulta sei kontinua nafatin, Komisaun B sei konsulta tan husi parte seluk tan. I MNEK sei bele fali bá, haree fali prátikas, boas prátikas ruma ke eziste iha rejiaun, parte seluk para mai enrikese didi'ak ita-nia projetu lei ne'e, tanba ita presiza duni ona atu iha projetu, atu iha lei ba protokolu Estadu. Ne'ebé ohin oportunidade di'ak ida para bele halo diskusaun ho ita-nia reprezentante Timor-Leste nian, husi Komisaun B, ne'ebé ke trata asuntus estranjeirus nian, para haree lei ba protokolu Estadu. Timor-Leste presiza tebes atu iha duni esbosu lei protokolu Estadu, hodi bele aplika iha serimónia Estadu no serimónia ofisiais sira ne'ebé mak hala'o iha rai-laran no mós ba misaun diplomátika sira iha rai-liur. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.